Okay, mna bafowethu ndidlala olu hlobo ngatsho ndithi isibhaca esiyi-mix. Ndidlala isibhaca esiyi-mix. Sometimes ingako iingoma zam uyozive zingathi zisondele mhlambe kuTata Uphuze ekhemesi kanjalo. Ewe, uthi ndimixile mna, isandla sam ndisimixile. Andifunanga nto ezawuba yinto enye, mhlawumbi into ezawufana nekabani. Ndifuna into ehlukile nje kahle kahle. So ke ndizanibonisa ukuthi akho nto enzima ukudlala inotweni. Like naxa upika nje kulula, mhlawumbi ubambe u-1 wakho umtsale umbe mhlawumbe uthi no-3 umdibanise no-3. Yabo? Qha ke wenze sure uba xa wenza yonke le nto endiza kubonisa yona ujampa ikamera. Amakamera like laba line abanje babiza ngokwamakamera ke singabanye, kodwa yohlukile ukuthi wena ubiza njani. So ujampa ikamera libe linye, ujampa ikamera libe linye. Ndizapha ekupikeni kuqala. Mhlawumbi ungathi u-1 no-3, u-3 andimthinti ndawo, 1 kuphela ndidlalisa u-1 yedwa. Yabo? Mhlawumbe omnye uzawusuka yena abambe u-1 no-4. So kushiyana indlela esawenza ngayo. Abanye ke baye bathande naleya ndawo ethi mhlawumbe ubambe u-2 apha. Yabo? U-2 no-1 kwikamera lesithathu. Mhlawumbe kushiyana ukuthi wena ibridge yakho iphi. Yami ibridge ke umazenzela ihlala ihleli la. Mhlawumbe uzawuthona yabo, la sound le iphuma phaa ku-2 no-1. Xa seyihlangene ngomna nje kwanto enzima, kuyafana nje, ziyafana. Le nto ekhutshwa sisiginci ngayikhupha naku-6, but ke kushiyana ke ngatsho ndithi umahluko yitone, because itone ka-12 angeke ifane neka-6, ku-obvious lokho.